Una good morning, good afternoon, good evening. Depend on the country time wey you dey. Na me take dey greet you like that. If na today be the first time wey you dey come across my page, no forget to follow me for this page. As you dey do that one, na so Baba God go dey bless you for me in Jesus' name. Amen. My correct and my gbonge people, I don still come with another gbonge matter. Wetin be the gbonge matter be say, I no know wetin some of the married men need from their wife. If the woman no born, dem say see am since dem take marry am, e no fit produce pikin for them. If the woman still get so so girls, dem say see am na so so girls na still dey give them. If the woman get so so boys, dem say dem need girl. I no know wetin some men need from their wife. This video wey you dey watch so na wetin happen to one of our sister. This woman say she don marry this husband for good 10 years. 10 years marriage no be my my. Person wey don stay inside 10 years marriage na very long time. E pass through difficulty, e pass through problem, everything for inside 10 years marriage. E say their two don marry for 10 years. Say she now get four girls for this husband. E say later she come get another belle again. E come make am five girls. Say the last pikin wey she come get wey make am five girls. Say as she just deliver am for hospital, she come call her husband say she don deliver, make her husband come. Say as her husband take come hospital, see say na baby girl na she deliver. Say na that day her husband reach that hospital reach. Say na so e take abandon her and her baby girl for hospital. Say she even deliver that baby girl with CS. Say na so she come dey call people make dem help am find money, make she wan take pay the hospital bill. Say na so she come pay hospital bill o, na she come carry her baby go house. Say as she carry her baby go house, say na so her husband family, her husband mama dey give her woto woto up and down just because say she deliver baby girl again. Say na so dem come dey beat beat her, dey drag her up and down. E say her husband even dey there. E say her husband no fit talk anything. Her husband no fit defend her. E say her husband quiet for there. Say later her husband mama come pursue her comot for that marriage. E say her husband come go give their house help belle, all because say her husband want baby boy. E no know say that house help na still baby girl na e go deliver for am. E say when her husband now don see say na baby girl that her house help don deliver for am, na now the man come dey find him wife dey go for how many years wey e take drive him wife, when him family member take drive him wife and him five children comot for house. E say since him husband take drive am, e say him husband no know whether she and her children dey feed o, whether the children dey go school, where dem dey stay. E say him husband no care for how many years. Say na so e take abandon them. Na now now wey e come see say him house help don deliver another baby girl, na now the man come go dey find this him wife dey go say make dem come help am go beg am, make this our sister come go help am beg am, make e forgive am, make e come back home. Now this woman come dey tell am say even though heaven and earth come down, say she no dey forgive this her husband. Say she no go forgive am because why? The things wey she pass through for that her husband house say no be small. Say because dem maltreat her well well because say she give birth to girls. Now the husband dey beg am, the woman say lie lie, e no go lie lie forgive this her husband. My correct and my gbonge people, wetin make me bring this video come here be say, men, I use God beg una, make una dey stand beside una wife in time of difficulty. Whether na girl e deliver for you, whether na boy so, anything e deliver for you, na baby, na wetin you put for there, na e go bring come out for you. If you no put anything for there, e no go bring anything for you. Na wetin you put for there, na woman go put for you, carry come give you, say, see wetin you give me o, na come give you. So, and Bible, the life wey we come dey now sef, na woman, dem say what men can do, woman can do it better. Na woman even dey raise family. If woman marry now, na that woman go know whether him papa and him mama go feed o. Na him go dey remember him papa and him mama. If that man wey, that boy wey dey talk say na you need, that son wey you dey find so, once he don marry, na him family dey take off o. E no dey know whether papa and mama dey exist again. Make we dey think twice before we dey take any action for our wife. Na this one now say make I bring come my correct and my gbonge people table. How una see this matter? Anything you think about this my video, no forget to leave am for my comment section, and no forget to give me thumbs up, and no forget to share this my video. Thank you and God bless you. Bye bye.